Tere tulemast tagasi mu kanalile, täna ma pikka sissejuhatust ei tee. Jälgi mind Instagramis, jälgi mind siin. Jaga seda videot, kui sa tahad, et see jõuaks rohkemat inimesteni. Ma oleks üli tänulik, kui sulle meeldib see või kui sa näed sellest suurt rakendust, siis jaga seda oma Instagrami stoorides, mis sa oled õppinud. Te olete juba seda teinud ja see on nii äge. Aga täna me räägime sellest, kuidas teha endale hea CV. Ja hea CV-ga kaasneb tänapäeval juba ka hea LinkedIni profiil. Ja video lõpus räägime ka sellest, kuidas teha endale hea CV või LinkedIni profiil siis, kui sa oled õpilane või sul ei ole palju töökogemust, et kuidas sa siis ikkagi saad selle CV teha niimoodi, et ta on nagu täidetud ja ta ei näe tühi välja. Keegi küsis Instagramis, et kas igaks kandideerimiseks peaks uue CV looma ja ma ütleks, et oleneb erialast. Ma toon siia kõrvale näited, et mul on üks disaineri CV, kus on siis, mis on rohkem veebidisaini poole kalduv. Teine on mu turunduse CV ja tegelikult nendel CV-del ei ole väga suurt erinevust, aga on erinevus natuke selles, et mis töökogemus mul seal on ja disaini CV puhul, nagu ne näete, on seal üleval väga konkreetselt välja toodud kõik need oskused ja programmid, mida ma valdan, sellepärast, et disainerina lihtsalt on nagu vaja Adobe Package, Figma, Adobe XD, kõik sellised asjad, mida disainerid peaksid oskama, et siis need on mul väga suurelt välja toodud ja umbes, et mida ma praegu õpin 3D disaini ja mingid sellised asju oma vabal ajal, et lihtsalt inimesed saaks aru, kus maal ma oma nii-öelda disaini maailmas olen. Ja samamoodi tegelikult turunduses võiks sarnase teha, et mina ei ole teinud, aga samamoodi võiks teha lihtsalt, et ma ei tea, mida sa oskad CEO, Google Analytics, noh, ühesõnaga kõik sellised asjad, et sa paned nagu mingisugused märksõnad sinna ülesse, sest see on kohe esimene asi, mida nad näevad. Ehk siis jah, ma ütleks niimoodi, et ma igakord muudan oma CV-d kindlasti, kui ma mingitele erialadele kandideerin. Näiteks, kui ma kandideerin turunduse erialadele, siis ma võtsin välja ainult need turunduse tööd, mis ma teinud olen ja panin ainult need sinna. Kui ma kandideerisin disaineri erialadele, siis ma võtsin nii turunduse tööd kui ka ühe nii-öelda disaineri või disainiagentuuri kogemuse, mis mul oli ja paar veel sellist, et ühesõnaga see natukene oleneb. Ütleks, et oleneb erialast, oleneb kuhu sa kandideerid, aga ma kindlasti soovitan alati enne üle vaadata, et milline su CV välja näeb ja äkki sa saaksid midagi seal CV-s muuta, mis konkreetselt selle eriala töö kohta nii-öelda mõjuks või näiteks siin nagu paremas valguses. Kui ma juba näitasin, need ongi minu kaks CV-d, mida ma siia maani kasutan või millega ma tööle kandideerisin, ma võin teile ka tuua näitada, et milline on halb CV näide, et näiteks see CV siin, see on lihtsalt ebastruktureeritud, kõik info on täpselt sama tähtsusega, siin ei ole mitte mingit visuaalset hierarhiat ja mitte mingit nagu ühesõnaga, see on lihtsalt igav ja ma ei viitsiks seda lugeda, aga samas, mida nüüd väga paljud teevad on see, et nad arvavad, et oo, et mul on väga hea CV siis, kui ma selle hullult värviliseks teen ja üledisainin, aga nagu sa nägid minu CV-d, siis tegelikult seal ei ole väga palju disainiosest tehtud, seal on väga kindel võibolla layout, aga ma osutsin lihtsalt halli ja nagu ma ei läinud sellega over the top, sellepärast, et väga värvilised CV-d tegelikult tänapäeval on juba selline asi, et igal ühel on need ja see viskab juba ka üle. Ehk siis see pigem ma soovitaks, et see CV oleks väga minimalistlik ja et sa ei disainiks seda üle, eriti siis, kui sa ei ole disaineriks õppinud, pigem võta mingi template või mingisugune asi, mis on sõike minimalistlik, sest et ma ei tea, minu jaoks on nagu ma nagu ei näe mõtet selles. Nüüd, kui me juba räägime CV disainimisest, siis kust CV-d teha? Tegelikult ma soovitaks ikkagi kõige rohkem Canvat, millest juba on mõned rääkinud, et see on lihtsalt, sa ei pea oskama Photoshopi selleks, et teha endale hea CV. Canva on väga lihtne, seda väga lihtne kasutama õppida põhimõtteliselt, see on tasuta platvorm ja seal on juba tegelikult CV templateid olemas. Paljud nendest on ülivärvilised ja minu arust väga koledad, aga mõned minimalistikud on seal olemas ja minu arust mina tegin omad CV ka mingisuguse minimalistiku põhjaabil, nii et lihtsalt vaata, mis seal on ja muuda oma info ära. Et kui te küsite CV template'i, siis ma arvan, et seal Canvas on juba väga palju häid valikuid. Võibolla ma panen siia viskit video all, aga võibolla ma ei pane, oleneb, kas ma leian midagi või ei leia. Siis veel on olemas Google Docs muidugi. Google Docsis saab teha ka väga okei CV. Võibolla ma jällegi panen siia mingi näite, ma ei tea. Ja siis on veel olemas, kui sa juba oled tuttav Adobe Package'iga, siis on olemas InDesign, kus saab ka CV-d teha, kus näiteks minu sõbrad on CV-d teinud. Mina isiklikult ma ei viitsi nüüd seal teha, sellepärast, et mulle meeldib see, et Canvas, sa saad kogu aeg seda faili nii-öelda muuta, ilma, et sa peaks väga palju vaeva nägema. Ja iga kord, kui ma tööle kandideerisin, ma võtsin jälle ma Canva
lahti ja mul on sealt see CV-fail, ma tegin koopia oma CV-st ja natuke jälle muutsin midagi selle konkreetse töö jaoks. Kui me nüüd räägime ikkagi CV-disainist, siis kõigepealt räägime CV-välimusest. Kõige tähtsam asi on see, et CV ikkagi, isegi kui sul on tohutult palju kogemust, peaks mahtuma ühele lehele, sest kellelgi lihtsalt ei ole aega mitut lehte läbi lugeda või siis need kaovad ära või mida iganes, see on lihtsalt tüütu. Ehk mina kindlasti ideeks oma CV ühel lehel, kas või natuke vähesema infoga, aga sellest on palju lihtsam ülevaade saada, kui see on ainult ühel lehel. Siis nagu ma juba mainisin, pigem ma teeksin väga hea minimalistliku disainiga CV, sest see jätab sinus professionaalsema mulje. Ehk siis see üle disainimine, isegi kui sa oled disainer, on selline, et nagu okei, sa tegid mingi värvilise CV, no jah, sa oled disainer. Nagu disain on hea siis, kui sa ei märka seda üle liikselt. Kui te saate mu mõttest aru, et sa saad aru, et oh wow, see on ilus, aga mitte see, et seal on nagu kõike. Siis veel väga tähtis asi, mida sa võibolla minu CV puhul nägid, seal on väga konkreetselt välja mõeldud nii-öelda struktuur või layout, ma ei tea eesti keeles, kuidas seda öelda, on väga kindlalt paiknevad erinevad tulbad, ja see, kuidas ma neid jaotasin, et see oleks palju lihtsam ja loogilisem lugeda. Lisaks, kui te nägite, siis ma kasutasin neid halle kaste ja ma kasutasin neid just kõige olulisema info taga, et seda välja tuua, et jätlegi teha seda visuaalset hierarhiat. Ehk siis mu töö tulba taga oli hall kast ja mu hariduse tulba taga oli hall kast, sellepärast, et see kohe tuleb tähelepanu alla ja inimene loeb neid asju kõige esimesena, kuna need on kõige tähtsamad. Ehk siis sa aitad läbi hea disaini juhtida inimest lugema infot veel kiiremini ja veel nii-öelda informatiivsemalt. See on juba siuke rohkem disaineri nish, aga ma soovitan seda teha ja te võite täiesti vabalt lihtsalt kopeerida mu CV, nagu mul ei ole mitte midagi seda vastu. Siis on siuke asi mõnest CV-s nagu skillide scale või oskuste skaala. Minu arvates see on ebavajalik, sellepärast, et kui sa ütled, et sul on, ma ei tea, Figmas või Photoshopis on 4 tärni 5, sest tööandja täpselt ei saa aru, et no mida sa siis seal oskad ja mida sa ei oska, et nagu kas sa nagu Photoshopis valdad suht hästi, aga mingid niši peast ei tea või nagu mis sellega on, et mina ei oskaks isegi, ma ei tea, ma olen 5 aastat kasutanud Photoshopi, aga ma ei oskaks öelda, et kui mitme tärniga nii-öelda skill mul on, et minu arust see on nagu ebavajalik lihtsalt ütle, mis programmi sa oskad professionaalselt, et tõesti, et sa suudad igapäevaselt tööd teha ja kui sul midagi on vaja, siis on olema saati YouTube ja see on väga okei seda öelda. Aga kõige tähtsam asi CV koostamise juures, mida tuleb alati kuklas hoida, on see, et sa pead arvestama, et tööandja, temal on 100 CV-d või isegi rohkem ees, ja ta lihtsalt nii-öelda loeb seda diagonaalselt, ehk ta, ma ei tea, kuidas öeldakse, et skimib sellest üle. Ehk siis, sa pead mõtlema sellele, et seal peab olema väga hea loetavus, lühikesed laused, pigem märksõnad, mis jäävad sulle silma, et keegi ei viitsi nagu pikki lauseid lugeda ja pikalt mõelda, et mida see tähendab. Nad tahavad lihtsalt väga konkreetsed asju näha. Nad ainult loevad diagonaalselt, tuleb välja tuua ainult kõige tähtsam info, ehk siis näiteks sinu oskused ja sinu töökogemus ja see väga, väga konkreetselt. Mis üldse peaks CV-s olema? Töökogemus, haridus, vabatahtlik töö, sellest me räägime veel pärast pikemalt, oskused, keeled ja muidugi ka kontaktandmed. Sellepärast, et nad võtavad need kontaktandmed siis, kui nad hakkavad sulle töölepingut tegema. Nüüd küsiti, et kas CV-s peaks olema pilt. Mina ütleks, et on väga tähtis ka pildi lisamine, sellepärast, et see loob teatava usalduse, aga see pilt peab olema väga professionaalne ja viisakas riietuses. Mina teeks selle alati mustvalgeks, sellepärast, et disaini mõttes ta lihtsalt on rahulikum, ilusam, ta jätab minu arust professionaalsema mulje inimesest, et sul ei ole midagi värvilist seljas, aga see on jällegi, noh, nagu ta aru saate, sest ma ei ole väga värviline mitte kunagi. Ja mina ei pannud ka näiteks ühtegi, ma ei tea, oma modellipilti, sellepärast, et nad on liiga poseeritud, need on võibolla isegi liiga välja kutsuvad. Lihtsalt siuke tore, naeratav, sõbralik pilk, et sa tekitaksid selle inimesega juba mingist juguse teatava usalduse, kes sul CV-d loeb. See pilt võiks olla tehtud kellegi teise poolt, see kindlasti tohi olla selfie ja pigem mingi fotograafi pilt. Te näete mu näide, et minu arust see pilt on väga adekvaatne seal. See on lihtsalt tore, aga see ei ole ka nagu liiga professionaalne. Teate küll need kõige klassikamilisemad professionaali pildid, kus sa oled selline ja siis sa naeratad ja siis see on nagu, ma ei tea. Siis järgmine asi, mis mul on ja mida paljudel ei ole,
aga mida mina ikkagi soovitaks teha, on lühike kirjeldus. Et minu nime all on lühike kirjeldus endast ja kuigi minu puhul on see näiteks põhjendus, et miks mul on 20-aastaselt juba ebaproportsionaalselt palju töökogemust, sest lihtsalt ma sain aru, et võibolla nagu muidu, kui nad loeksid mu CV, nad mõtleksid, et see on imelik, et ma läksin 15-aastaselt nagu turundajaks. Sinu puhul võib see olla ka kirjeldus sinu iseloomust, kogemusest või ma ei tea, sinu väärtustest, põhimõtetest, ükskõik mida, ühesõnaga jällegi sihuke väga lühike üks või kaks lauset, mis tekitaks mingit teatavat usaldust ja ma paneksin rohkem kui lihtsalt mingisugused nii-öelda nagu need klassikalised sõnad, et ma ei tea, motiveeritud, ambitsioonikas, nagu me kõik kirjutame neid samu sõnud CV-s, et see on nagu ebavajalik. Pigem mõtle midagi unikaalsemat sinna välja. Töökogemus. Igasse kohta kandideerides panen ma juurde ainult selle töökogemuse, mis selle eriala puhul kasulik oleks, nagu ma ka juba mainisin, ehk siis ma muutsin neid kogu aeg. Näiteks Taanis kandideerides võtsin ma välja oma teenindaja kogemuse ja paar lühemat tööperioodi, sellepärast, et need olid ebavajalikud ja arvestades, et ma otsisin eriala tööd, siis ma lihtsalt ei tahtnud neid sinna, aga samas need võivad olla väga tähtsad, oleneb lihtsalt sellest, kuhu sa kandideerid, aga jah. Töökogemus on kindlasti tähtis mainida siis positsiooni, firmat, ajaperioodi ja kindlasti ka just oskuseid või märksõnu või midagi, mis kirjeldaks seda, et mida su töö endast kujutas. Et neil oleks mingisugune ülevaad, et reaalselt, mis su igapäevased kohustused tööl olid. Järjesta selles järjekorras, et kõige hilisem töökogemus oleks kõige üleval, sest see on kõige tähtsam ja siis kõige varasem, mis sa tegid nooremana, oleks kõige all. Ja näiteks mina ei ole oma kõige varasemaid töökogemusi üldse oma CV-sse enam pannud, sellepärast, et mul on juba väga palju erialast kogemust, aga jällegi oleneb lihtsalt, mis kogemus sul on. Vabatahtlik kogemus. See on tähtis sellepärast, et see näitab, et sul on huvi aidata, tegutseda, sul on suur missiooni tunne ilma, et sulle sellest raha makstakse. Minul oli selleks näiteks maailenuki korraldamine, mis oli Norte My Show või on siia maani. Ja ma vormistasin ta täpselt samamoodi, nagu ma vormistasin oma töökogemusi. Ehk siis, kui sul vabatahtliku kogemust ei ole, ma olen sellest juba video teinud, ma kindlasti soovitan kuskil vabatahtlikuna kaasa lüüa, sest see jällegi näitab inimesena sind väga heast küljest. Oskused. Siin tuleb mainida nii neid programme ja tehnilisi oskuseid, mida sa valdad, kui ka neid sotsiaalseid oskusi, mida sa oled omandanud. Et näiteks nii-öelda disainiprogrammide professionaalne kogemus kõige üleval, siis on need programmid, mida ma hetkel õpin või millest ma huvitatud olen. Ja siis tuleb veel nii-öelda need töökogemuse oskused ja hobid, mis mul on. Ehk siis, mul on kõik inglise keeles, aga sotsiaalmeedia turundus, moe fotograafia, avalik rääkimine, sest ma olen teatrikoolis käinud, firma pitchimine. Aga jah, ühesõnaga, et need oskused, et mitte lihtsalt, et ma ei paneks sinna oma nagu iseloomu oskuseid, vaid pigem sellised rohkem tööga seotud oskused, mida omandada, kuna ei ole mõtet panna ambitsioonikas motiveeritud, nagu ma juba mainisin, kõik panevad seda või hea tiimi töötaja või kõik sellised asjad, kõik panevad seda sama asja sinna. Et mõtle välja midagi, mis oleks võibolla natuke teistmoodi või mis oleks natuke rohkem nii-öelda spetsialiseerunud märksõna, mida kasutada oskuste poolest, kuna lihtsalt mingit moodi tuleb välja paista. Nüüd küsiti ka keelte kohta ja seda, et kas mingid kindlad keeled annavad eelise. Mina ütleks küll, et kindlasti panen kõik keeled, mida sa kas või, ma ei tea, loed või kirjutad, kui isegi ei räägi, näiteks, ma ei tea, soome keelt ma olen võimeline lugema, isegi selles võibolla kirjutama, aga ma ei ole enam piisavalt pädev, et seda rääkida. Ja keeled võivad anda väga hea eelise, kui sa oskad keelt, mida firmal on vaja. Näiteks Taanis üllatusid palju üldse sellest, kui mitut keelt ma oskan. Ja näiteks oskus vene keeles kirjutada oli panka kandideerimisel mulle suureks plussiks, sellepärast, et neil on väga palju vene kliente ja Taanis lihtsalt väga paljud inimesed ei räägi üldse vene keel. Kui sul on mingisugune keel, mida paljud teised inimesed ei oska just selles riigis, sest Eestis räägivad paljud vene keelt, aga Taanis ei räägi. Et siis tasub ka seda rõhutada ja pane mingit moodi kirjaga, mis tase sul selles on. Järgmine asi on akadeemiline profiil, see oleneb täiesti sinust endast. Mida sa kajastada tahad. Minu arvates on tähtis mainida seda, kui sa oled olnud mingi kindla fookusega
erialal või suunas, näiteks kuidas ma olin põhikoolis keemia, matemaatika, füüsika suunal või reaalklassi suunal nii-öelda ja kuidas ma tegelikult gümnaasiumis olin teatriklassi suunal. Ma kirjutasin need kõik asjad ülesse. Ma kirjutasin ka märksõnad ülesse seda, et kui ma koolis olin kuskil vabatahtlik või tegin midagi. See lihtsalt näitab seda, et sa oled natuke juba spetsialiseerunud ja sul on juba mingisugused valikud tehtud või sa oled katsetanud erinevaid erialasi, sellepärast, et olenes töövestluselt, et kas ma pigem räägin sellest, et mul on teatrikogemus või ma räägin sellest, et ma olen tegelikult väga spetsiifiliselt õppinud keemiat ja matemaatikat ja kõike seda. Nüüd räägime LinkedIni profiilist. Nagu ma ütlesin, see on väga tähtis, et sul see on. Sellepärast, et näiteks kui ma tööle kandideerisin, sa saad LinkedInis vaadata, kes sind otsinud on ja igakord ma sellel samal nädalal nägin, et täpselt sellest samast töökohast on keegi minu profiili vaadanud. Ehk siis, see on väga tähtis ja sellepärast ma soovitan esiteks muidugi teha LinkedIni kasutaja, ma kohe õpetan, kuidas seal võibolla mingit struktuuri seada, aga ka selle, et sa paned siis selle LinkedIni kasutaja linki, sa teed endale personaliseeritud linki, seda saab väga lihtsalt LinkedInis teha. Ja siis sa paned selle linki oma CV-sse, sellepärast, et inimesed tihti otsivad selle linki kaudu sind ja seda, et mis su kogemus on LinkedInis, mida sa oled jaganud, ma ei tea, mida sa followid ja nii edasi. Et kui nüüd vaadata mu LinkedIni profiili, te võite jällegi nagu ka CV-kohta, ma ütlesin, te võite lihtsalt tuimalt selle struktuuri maha kopeerida täpselt samamoodi nii nagu mina tegin, lihtsalt panna enda märksõnad ja enda töökogemuse sinna asemele, et mul ei ole mitte midagi selle vastu. Ühesõnaga, kui me nüüd vaatame mu LinkedIni profiili, siis kõigepealt see pealmine pilt. Minul on see minu fotograaf, ehk siis seal on minu fotod, aga sina võid panna sinna midagi, mis on sinu seotud või näiteks kui ma tegin oma emale LinkedIni profiili, siis ma panin lihtsalt sinna mõne minimalistliku arhitektuuri taustaks, sellepärast, et see sobib ja see on lihtsalt visuaalselt ilus. Muidugi jällegi professionaalne profiilipilt. Nii, siis on nimi. Siis kohe selle all sa saad kirjutada endale mingisuguse kirjelduse enda kohta ja ma väga soovitan sinna panna selle asemel, et lihtsalt panna, et ma ei tea, ma oleks võinud panna Words at Saxo Bank, ma panin sinna hoopis märksõnad erialade kohta, milles mina olen pädev. Kõik need märksõnad, mis mind kõige paremini kirjeldavad. See võib olla ka, ma ei tea, SEO, coaching, mingisugune, ma ei tea, jalgpall, noh, mida iganes, milles sina nagu oled väga fokuseeritud hea. Siis siia kõrvale sa saad ise valida, et mida ta seal näitab. Minul on minu töökoht, minu ülikool ja minu portfoolio. Ma võin portfooliost ka hiljem natuke rääkida. Siis on natuke kirjeldust siin sinu kohta. Minul on siin kirjeldus selle kohta, et mis erialad mind huvitavad ja mida ma võibolla tulevikus teha tahan või kuhu ma tahan, et mu karjäär liiguks, lihtsalt midagi, mis ütleks sinu kohta natuke, aga ma arvan, et see about section on väga tähtis, sellepärast, et jällegi siin sa saad natuke rohkem personaalsemaks minna iseendaga ja öelda, et kes sa oled. Tasub alati oma aktiivsuse kohas vaadata, et mida see LinkedInis likeid või ei likei, et mida see sinu kohta ütleb. Minul on see mingid postitused ja mingid asjad. Jällegi ma soovitan kõik oma töökogemuse siia panna ja samamoodi iga kogemuse juures natukene kirjutada, et mida sa teed. Visuaalses disainis tihti ei teata neid märksõnu, siis ma kirjutasin lausetega, et mida mu töö endast kujutab. Aga samas näiteks turunduses, kus on need märksõnad rohkem tuntud, ma panin lihtsalt märksõna. Sotsiaalmeedia turundus, moefotograafia, copywriting, kampaaniad, mida iganes. Natuke sa kirjeldasin võibolla, mis see brand või firma endast kujutab. Ja noh, siis loomulikult jällegi panema haridus, võibolla ka keskmine hinne, mida see haridus endast kujutab, natuke kirjelda seda, mida sa oled teinud selle haridusega. On võimalik panna oma CAE, näiteks ma panin oma CAE punktid siia. Samamoodi keeled on võimalik panna, keeletase, featured sektsioon, mis on peale sinu about informatsiooni. Ehk siis sa saad seal valida mingisuguseid artikleid, mida sa oled kirjutanud, mingisuguseid, ma ei tea, teadustöid, mida sa oled kirjutanud, fotosid, videoid, mida sa oled teinud. Ühesõnaga, midagi, mis on sinu tööga seotud. Näiteks minul on siin minu fotograafia ja just minu pildid, kuna ma peamiselt just kandideerisin sotsiaalmeedia või nii-öelda mingisugusele disaineri tööle, et näidata, et mul on hea maitse. Iga töökoha juurde sa saad linkida mingi näiteks pildi või video, mis kajastab seda, mida sa teinud oled. Ma tegin neile video ja siis ma linkisin selle video siia, et näidata, et kui ma olin 15, siis ma tegin sellise asja. Ja siis on ka väga hea asi on skills and endorsements, kus sa saad paluda oma sõpradel näiteks ennast endorsida. Ja siis on muidugi ka see interests area,
on väga kasulik, sest see näitab seda, et mis sind huvitab. Suvalisemate asjade vahel ma paneks sinna, et kui sa ma ei tea oled, näiteks ettevõtluses ma paneks huvideks Forbes, mingid sellised asjad, Eestist võibolla startupi mingisugused kommuunilehed või midagi sellist. Minul on näiteks siin Taani disaini firmad ja siis muidugi pank, kus ma töötan. Nüüd räägime sellest, et mida teha, kui sul ei ole töökogemust. Kõik järgnevad nõuanded on ainult nendele, kellel seda töökogemust nii palju ei ole ja kellel muidu CV jääks üsna tühjaks. Ehk siis kõigepealt, mida paljud ütlesid, neil on ülikool nii keeruline või võtab nii palju aega, et neil ei ole aega tööd teha. See tähendab seda, et kui sa paned kogu oma aja hetkel ülikooli alla ja tahad kuhugi nüüd kandideerida, siis sa peadki müüma väga, väga hästi oma hariduse maha. Ehk siis sa pead müüma maha selle, et ma ei tea, kas sul on ülikoolikraad või sul on näiteks mingi väga tugev huviharidus või mingid koolitused, kus sa oled käinud ja mida sa seal õppinud oled. Et sa saad täpselt samamoodi oma hariduse all kirjutada konkreetsemalt, et erinevate nii-öelda nagu bullet pointidena, et mida see haridus sinult täpselt nõudis, mida sa selleks tegid. Sa saad lisada oma CAE taseme, sa saad lisada seal mingite erinevate sertifikaatide tasemed, tulemused, punktide, arvud, ülikooli keskmise hinde või selle näiteks, et sa lõpetasid cum laudega või mida iganes ühesõnaga. Sa pead siis väga hästi lihtsalt müümagi maha oma hariduse. Kui sul ei ole palju töökogemust, siis ma paneks hoopis hariduse kõige kõrgemaks, nii-öelda seal CV asetuses ja töökogemuse paneks alla poole. Ja kirjutaks hariduse kohta selle nii-öelda laiemalt lahti. Näiteks kui mul ei oleks töökogemust hetkel, siis ma paneks oma hariduse alla hoopis projektid erinevate klientidega, mis me oleme ülikoolis teinud, et mida me oleme konkreetselt progenud. Võib-olla ma isegi linkiksin need lehed sinna alla, mida ma olen progenud. Kui ma näiteks oleks ainult gümnaasiumiharidusega, siis ma kirjutaksin konkreetselt, mida ma koolis korraldasin, erinevad kas või need moeüritused või see, et ma käisin väga palju olümpiaadidel, ma ei tea mitmenda koha, ma näiteks seal riigi voorus, ma ei mäleta keemia või loodustajatuste plussi kannas olümpiaadidel, ma käisin, et ühesõnaga midagi konkreetsemalt oma hariduse kohta. Siis jällegi, kui sul ei ole palju töökogemust, siis ma tekitaks selle võimaluse endale, et sul oleks see vabatahtlikkuse sektsioon. Ehk siis mõtle nüüd, võibolla sa ju pooled olnud vabatahtlik, aga sellist, et sul ei tule see pähe, et kas sa oled kunagi kedagi aidanud, kas sa oled olnud kuskil festivalil vabatahtlik, kas sa oled olnud koolis õpilas esinduses, sa oled olnud äkki ürituste korraldaja. Mida iganes ühesõnaga, et sa leiaksid midagi sinna vabatahtlikkuse alla, sest jällegi see on väga, väga hea viis, nagu ma ütlesin, enda kohta midagi öelda ja seda, et sul on suur missiooni tunne. Üks sektsioon veel, mida minul endal ei ole, aga kui sul jääb CV tühjaks, mida võib lisada, on nii-öelda nagu tulemused või achievements näiteks, et mul on inglise keelsed CV-ed, sellepärast ma räägin inglise keeles palju, et näiteks ma võiks panna sinna, ma ei tea, olümpiaadid, võibolla kui sa käsid maratonidel või CNN-ed panna, mingid võistlused, Ironmanid, mingisugused teadusvõistlused, erialased võistlused, ma ei tea, barista võistlused, mis iganes sa oled teinud. Mina paneks näiteks need sinna väga konkreetselt. Ja järgmine sektsioon, mis on ka veel võimalik, on hobid. Ja sinna ma jällegi ei paneks lihtsalt, ma ei tea, raamatute lugemine ja filmide vaatamine, sest see ei ütle sinu kui inimese kohta väga palju, meile kõigile meeldib seda ilmselt teha. Aga mina paneks näiteks niimoodi, ma võtan neile oma kogemust, aga võibolla sina leiad sinna midagi muud nende hobide kohta, mis sul on. Et kui ma paneks oma hobideks praegu filmid, siis ma tooks sinna näite, et osalesin PÖFFi noorte žüriis ja olin üks just filmi eestkõnelejatest. Ma tegin seda lihtsalt oma vabast ajast. Või siis jooksmine näiteks, et seadsin eesmärgiks joosta läbi maratoni ja pooleteist aastaga tegin selle teoks, ma ei teinud seda teoks enne, ma lihtsalt on näite. Aga muidu ma hoiaks selle osa väga lühikese, nagu te nägite, mul oli ainult märksõnadega, mu hobid ja need olid ka ainult erialased, sest see tegelikult ei ole nii tähtis. Et selles mõttes see ei ole nagu vajalik osa. Lisamärkused ja natuke ka portfooliost. Kindlasti, mis su peab olema, on professionaalne maili aadress, et kisumisu atmail.ee ei ole hea meili aadress, pigem pane midagi, mis on professionaalsem. Lisamärkusena ka seda, et kui sul ei ole palju töökogemust, siis on näiteks väga hea mainida kindlaid fakte oma tulemuste kohta. Et kui sul on näiteks nii-öelda vähesem, aga väga pikaajaline kogemus ainult kolmes firmas, et ma ei tea, mina tooksin siis, et tõstsin brändi followerid arvu 6 kuuga 3000 inimese võrra või midagi sellist, mis on nagu mõõdetav tulemus,
millega saab öelda, et jah, sa tegid oma tööd hästi. Et ühesõnaga midagi sellist võib lisada. Üks snipp veel. Mina ei maini mitte kunagi, kui vana ma olen. Mitte kuskil. Ma ei ütle kunagi, kui vana ma olen. Ma ei kirjuta oma sünniaastat mitte kuhugi. Kui on töövestlus, siis töövestlusel ma ka ei ütle, kui vana ma olen. Miks? Sellepärast, et noori ei võeta tihti tõsiselt. Isegi kui sul on väga hea CV, mul oli väga hea CV, siis iga kord, kui ma töövestlusel kogemata ikkagi ütlesin, kui vana ma olen, siis oldi nagu super üllatunud sellest, et okei, sa vist ei ole väga elukogenud. Ja ma lihtsalt nagu kahjuks see lihtsalt on nii ja mina olen vältinud seda, et öelda, kui vana ma olen. Et näiteks mu boss ütles hiljuti, et arvas, et ma olen 24. Ma tõksin naerma, mõtlesin, et ei, ma olen 20. Ja nagu hiljem tegelikult neil ei ole midagi selle vastu, see ei ole valetamine, kui sa seda ei ütle, lihtsalt sa ei pea seda mainima, kui keegi seda ei küsi. Ja täpselt samamoodi, kui ma nendele turundustöödele läksin, need olid poole kohaga tööd, ma ei maininud seda, et ma käin gümnaasiumis. Ma mainisin lihtsalt seda, et jah, ma saan kooli kõrvalt seda rahulikult teha, mul on täpselt aega. Ma lihtsalt ei muutunud nagu väga spetsiifiliseks, kuna tegelikult kõik need faktid on CV-s kirjas. Tegelikult saab väga hästi välja arvutada umbes, kui vana sa oled, kui oodata, millal sa oma gümnaasiumi lõpetasid. Aga kui sa konkreetselt ise ei rõhuta seda, et sa oled 20 või sa oled noor või et sa oled 18 või 17 või 16, ma ei mäleta, millal lakab see iga, kus sa võid juba rohkem töötada kui 4 tundi. Et siis kindlasti mina seda ei teeks. Sest et mind on see aidanud, et ma ei ole maininud, kui vana ma olen. Aga jällegi, see on lihtsalt minu kogemus. Ja nüüd viimane asi, et keegi palus, et ma räägiksin natuke portfooliost. Et ma lisaksin portfoolio ja teeksin selle portfoolio siis, kui mul on töö turunduse, fotograafia, kunsti, disaini või muus sellises valdkonnas. Sellepärast, et seal hinnatakse rohkem seda, mida sa juba oled teinud, mis on sinu nii-öelda visuaalne keel või kuidas sa disainid ja nii edasi, et mis su stiil on. Ja see on väga tähtis, et veebiarendajan on muidugi mu portfoolio eraldi seisma veebilehena. Me pidime tegelikult tegema seda eksami vormis. Ma võin seda siin kiirelt näidata, see ei ole nagu midagi erilist. Ma lihtsalt pidin selle nagu valmis tegema ülikoolis. Ja ma kasutasin seda hea võimalusena, et saata oma CV-de juurde lihtsalt selle linki, et jah, et see on mu viimane eksami töö ülikoolis, kus ma pidin. Seal on ainult need tööd, mida ma olen pidanud tegema ülikooli jooksul, esimese poole aasta jooksul. Et ühesõnaga mul oli see. Aga enne seda portfooliot oli mul näiteks fotograafi portfoolio lihtsalt LinkedIni profiili juures ja ma saatsin selle vahel meiliga kaasa, et ma soovitan seda teha ja portfoolio puhul jällegi pigem teeb väga minimalistlik asi, pigem teeb väga lihtne asi, pigem näeb välja nagu kallis ja professionaalne, et minu jaoks on see alati väga tähtis olnud. Ja portfoolios on tähtis nii see reaalne tulemus ja see outcome, mida sa tegid, aga ka see, et näiteks veebiarenduse juures ma peaks ka mainima meetodeid, mida ma õppinud olen, mis programme ma valdasin ja nii edasi. Et lihtsalt mitte seda, et kuidas ma tegin, vaid ka kuidas ma disainerina või arendajana mõtlesin. Ma loodan, et see video sind aitas, et sa andsid sulle motivatsiooni teha enda profiilid ja CV paremaks ja tugevamaks ja kui sul on küsimusi, siis kirjuta mulle, kui sa tahad, et ma selle üle vaataks, siis saada mulle. Ma näiteks just hiljuti aitsin Maianilt CV teha, see on täiega okei asi, see on täiega okei, et küsida abi. Ma arvan, et see aitas teda palju, ta ei nii rõõmus sellele, et mul on hea meel ja lihtsalt edu teile, et ma arvan, et tugevad CV-ga juba palju kaugemale.